Google Glass es un dispositivo de visualización tipo gafas de realidad aumentada desarrollados por Google. Tiene un sistema operativo Android OS. Esto fue diseñado principalmente para móviles con pantalla táctil. Tiene de memoria 1 GB de RAM y su capacidad de almacenamiento es de 16 GB. Estos lentes se usan con comando de voz por medio del micrófono. Tiene acelerómetro, giroscopio, sensor de luz, sensor de orientación, de rotación, de aceleración y de gravedad. Su cámara es de 5 megapíxeles y también es Bluetooth.